is snámhóir sé mé an Daingean agus seo é mo linn snáfa príomhóideach. Uaireanta I rithean saoil tagad míid amach an sa agus bhíon anachchaid rudaí in ar cheannagainn. Nuair héimiid amach an son san Atlantaigh agus na bhíon na donta ag teacht in ar dro. Cíimiid céco neamhthuntaach is atá míid agus céco neamhthuntaach atá na faiban na galéir. Tá sí anachhachtach dul isteach san agéin, dul isteach san Atlantaigh go bhain tú an fuinneamh agus an cumhacht a bíonn san farraige istigh a chrí. Ceantas na Nuala Moore a bhí agam ná snámh ar fuireann idir an rúis agus na Stát Aontaithe. Thasníomar sa rúis agus tar éis 6 lá bhaine mar amach cósta Alaska. Ach an dúshlán is mó pásanta a dhéanais ná dúshlán Cabo de Hornas. Don snámh seo bhí orm dul ar bhád ó Bonn, Chile, Puerto William agus sheolamar ar gcóir 20 uair clig síos go dtí an áitsa ar an bhád go Cabo de Hornas. Ar an puinte seo thart timpeall an domhan ní léon tír. So an rud is dachar leis an agéin an sa níl faiceige chun búla a gcoinne. So tá na trí agéin an Antarctic, an Pacific agus an agéin Atlantaigh ag búla le céile an sa ha circumnavigational currents nó mar sin de ag an áitsa, so mar snámhóir ó héhan Daingean bhí sé comór san. An bliain se caite bhí mé an cén snámhóir riamh san domhan chun an snámh sa bhaint amach idir an Pacific agus an Atlantaigh, agus bhí mé an céad bhean riamh chun dul ó dheas don Cabo de Hornas chun an snámh an sa bhaint amach. Dúirt methar le mí bháin, níl na stoirme ábalta teacht cót ar Creideann. Caig tú féin a chur an núl an stoirm. Má dagan na donta isteach ón na daobhanna casach sé an bhád. Má dagan na donta ó cúil an bhád, tógach sé an bhád. So I gach rud atá sto cóir, gach Nuala Moore, cheol tú féin in núl an stoirm. Téir díorcha isteach na dontainna is an son a bhíonn an cumhacht is mógat. Agus ó thaobh ma saoil agus ó thaobh gach Nuala Moore, sin é an rud a bhíonn am chríoch tamar fad, buin díreach I gcoinne an stoirm.